Dinas Perdagangan Provinsi Kalimantan Selatan berencana akan memberlakukan peraturan mengubah haraga daging ayam ras potong nang biasanya dijual saikung di pasar tradisional menjadi sakilo. Tujuannya untuk mempermudah warga dalam menukar daging ayam ras potong dengan haraga nang kada beda jauh dengan haraga di distributor. Dinas Perdagangan Provinsi Kalimantan Selatan berencana akan memberlakukan peraturan mengubah haraga daging ayam ras potong nang biasanya dijual saikung di pasar tradisional menjadi sakilo. Tujuannya untuk mempermudah warga dalam menukar daging ayam ras potong dengan haraga nang kada beda jauh dengan haraga di distributor. Kepala Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan Bir Hasani wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Jumat 29 Maret 2019 menyatakan, peraturan ini diberlakukan untuk menyesuaikan dengan adanya pasar tertib ukur. Sehingga bagi pasar nang sudah resmi menjadi pasar tertib ukur, berbagai bahan kebutuhan pokok nang dijual di pasar harus menggunakan alat timbangan atau takaran. Karena selawas ini, ujar Bir Hasani, haraga daging ayam ras potong antara di distributor dengan pedagang di pasar tradisional sangat jauh. Jika biasanya haraga daging ayam ras potong di tingkat pengecer hanya Rp24.000 sakilonya, namun di tingkat pedagang di pasaran bisa dijual Rp30.000 sampai Rp45.000 saikungnya. Haraga tersebut kada bisa dijadikan patokan apakah sedang mengalami kenaikan atau justru turun. Sehingga Disperindag dalam waktu dekat ini, ujar Bir Hasani, akan mengadakan rapat bersama Disperindag tingkat kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan membahas permasalahan tersebut. Disperindag jua akan menjadikan salah satu pasar di Kalimantan Selatan sebagai pasar percontohan penerapan peraturan tersebut. Walaupun nantinya akan mendapat tanggapan positif wan negatif dari bubuhan pedagang di pasar tradisional. Nah, pasar tertib ukur itu artinya semuanya menggunakan ukuran, takaran, timbangan. Nah, setidaknya coba kita minta menjadi percontohan nanti pasar mana yang sudah punya label tertib ukur tadi, untuk mencoba menghimbau para pedagangnya supaya menggunakan timbangan untuk ayam, ya, untuk ayam khususnya. Jangan lagi per ekor, ya. Ekor itu kan jadinya tidak ada kepastian hukum, ya, bisa berubah-ubah, ya, bisa berubah-ubah taksiran harganya.